Sai, ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u ʻoatu ha talitali lelei ki he kāinga kotoa pē, fāmili mo e maheni ʻoku tau kau fakataha he houa ko eni. Pea ʻoku ou sio atu kiate kimoutolu ʻoku fiemaʻu ke tau fiefia, ko e ʻaho eni ke tau mavava pea tau tuē, ke tau hanga ʻo fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho ʻa e Taʻahine Birthday, ko e ʻaho ko eni. Kimuʻa pē ke tau kamata, ʻoku ou fakaafeʻi e taha kotoa pē ʻoku mou nofo muimui ke mou haʻu ʻo nofoʻi mai ʻetau tēpile. Pea te u kole ki he DJ, taaʻi mai ha foʻi fasi pea mou ngaʻunu mai, pea mou tuʻu mai ke tau ʻai ha kiʻi foʻi fakafiefia kimuʻa pea tau fakanofonofo, pea tau sio ai ki he polokalama hoko. Mālō. ʻaupito siʻi ngaahi faʻē he fakameʻite mo e fakafiefia e houa ko eni. Sai, ko e taimi eni ke fakanofonofo ʻetau tēpile, pea te u ui atu e hingoa e kau tangata mo e kau fefine ʻoku nau meʻa mai ki he tēpile muʻa. Pea ko e vave ange hoʻo meʻa mai ki muʻa ni, ko e vave ange ʻetau kamata. Pea ʻene pehē, te u fakahoko atu e ngaahi hingoa ʻa e niʻihi ke mou lava mai ki he tēpile muʻa, ka tau kamata. Faifekau Sitīveni Fine Teaupa, pehē kia Lilieta Teaupa. Palesiteni mālōlō, Manulātū, mou kātaki ʻo meʻa mai ki he tēpile muʻa ka tau kamata. Melemalu Koloke, mou kātaki ʻo meʻa mai kae fekau e DJ ke tā mai ha fasi. Kae mou meʻa mai ki he tēpile muʻa, ʻosi ko ia pea kamata leva ʻetau polokalama ʻi he houa ko eni. Mālō. Sai, mālō ʻaupito. Mahalo pē kuo tau maau. Sai, ko e taimi eni ke hū mai ai e fahu, ko e mehikitanga e taʻahine birthday ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai pē mo hono fasi. Pea ko hono taimi eni ke ne meʻa mai ki muʻa ke fakalangilangi ʻi he tēpile muʻa. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito. Sai, ko e taimi eni ke meʻa mai ai e taʻahine birthday, ʻoku ou fakaafeʻi atu e fāmili mo e maheni kotoa pē, ke mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau talitali lelei e taʻahine birthday ʻaho ko eni. Soana Heilala Palaki, ʻi heʻene hokosia hono taʻu 21. Mālō. Te u hiki ʻa hoku leʻo, fai atu ʻa e fakamālō Mou pasipasi mai e tangata birthday. Mālō. Ko e meʻa lalo. Te u fakatulou atu kae fai atu e kiʻi fatongia. ʻOku ou tuku ha fakamālō mo e fakaʻapaʻapa lahi ki heʻetau Tamai Māfimafi, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi Taʻahōfitu Misiona Tonga, Faifekau Manatu. Tapu mo Tangikina Lolohea, ko e faifekau ʻo e Siasi Taʻahōfitu ʻo Pituila Tonga, ʻa ia ko e faifekau ia ʻa e taʻahine ʻoku haʻana e ʻaho. Tapu pea mo Stephen Fine, faifekau ʻAhofitu Tonga Senē, ʻa ia te ne lotuʻi e ʻaho, Soana Heilala Palaki. Fakatapu atu ki he fahu, Kasalaita Palaki, pea pehē ki he taʻahine ʻoku tau fakataha ai ʻi he malumalu ʻo e fale ni, ke kātoangaʻi ʻa hono taʻu 21, Soana Heilala Palaki. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ni ke u talitali fiefia ʻa e laumālie kotoa ʻoku mou meʻa mai ke tau kātoangaʻi ʻa e aʻusia ʻe Soana Heilala Palaki ʻa hono taʻu mahuʻinga ko eni. I'd like to acknowledge the presence of our Heavenly Father, for He is the King of Kings and Lord of Lords. I want to acknowledge the traditional custodians of the land in which we gather today and pay respect to the elders of the Dharug people, past, present, as well as emerging leaders. I acknowledge the former president of the Tonga Mission Seventh-day Adventist Church, Pastor Manu Latu, and the two pastors that are currently working in the Greater Sydney Conference of the Seventh-day Adventist Church for the Tongan people in Sydney, Pastor Tangikina Lolohea and Pastor Fine Teaupa. A special acknowledgement of the aunt of the birthday girl, one of her father's sisters, Kasalaita Palaki, who is, in our Tongan culture, holds the highest respect in such an occasion. I want to give honor to the young lady that brought us all here together to celebrate her 21st birthday, Joanna Heilala Palaki. Happy birthday, young lady, and I pray that the good Lord will continue to bless you as you journey in life. Last but not least, I would like to thank the parents of the birthday girl, Alisi and Mahe Palaki, for inviting us all here today to celebrate this special event with their daughter. It is my pleasure to welcome each one of you, and I hope that this afternoon program will be a happy experience for all of us to enjoy and remember. Pasipasi mai. Sai, kimuʻa ke u hanga ʻo tukuange e faingamālie ko eni ki he tangata faifekau, Faifekau Stephen Fine Teaupa, ke ne ʻomi ha koloa folofola maʻa e taʻahine birthday he houa ko eni. Te u fakahoko atu pē ʻa e fakahokohoko ʻetau polokalama. ʻOsi pē eni hono lotuʻi he faifekau Stephen Fine Teaupa ʻa e birthday, e taʻahine birthday he ʻaho ko eni. Pea hoko atu ai pē ki he foaki e kī. ʻOsi e foaki e kī, pea hoko atu ki he ouau e keke, tau hiva e birthday. Pea ʻosi pē ko ia, pea te u tuku e faingamālie ki he Palesiteni mālōlō ke ne hanga ʻo lotuʻi e meʻatokoni. ʻOku ou tui ko e tokolahi ʻa kitautolu ʻoku tau ʻi heni he houa ko eni, ʻikai ke tau faʻa tatali ki he maʻu meʻatokoni. ʻOsi pē ko ia hono lotuʻi mai e maʻu meʻatokoni, ʻe tukuange e faingamālie ko ia ki he ngaahi fāmili mo e ngaahi maheni kotoa pē, ke mou ōmai ʻo faitā pea mo e taʻahine birthday he houa ko eni. Pea lolotonga mou faitā, ngaahi fāmili pea mo e ngaahi maheni, ʻoku ʻatā leva e maʻu meʻatokoni ke maʻu meʻatokoni mei ai. ʻI he houa ko eni, Faifekau Stephen Fine Teaupa, ko e faifekau ia ʻa e Sydney Tongan Church, ʻoku ʻi ai e hounga ke ke fakakakato e fatongia he houa ko eni. Mālō. Tuku pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻosi hono fakahoko, kamata ʻaki e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻo e fakaʻilongaʻi ʻa e makamaile ʻo e moʻui ʻa e kaunanga ko Joanna Heilala palaki ʻi he ʻaho ko eni. Ne aʻusia hono taʻu 21. Pea ʻoku ou fakamālō heni, fakaʻapaʻapa ki he faifekau ʻa Soana, Mele Tangikina Lolohea, heʻene hanga ʻo ʻomi e faingamālie ko eni kiate au, pea ʻoku ou lau ia ko e koloa, ke fakahoko ʻa e fatongia ko eni. Te u fakaʻapaʻapa pē ki he ʻOtua, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ʻi he taimi ʻoku ne hanga ʻo tuku kiate kitautolu, ke tau fiefia fakataha ai pea mo Soana, ʻi he aʻusia hono taʻu 21. ʻI he tohi ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 7, talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, ko e foaki lelei kotoa pē, mo e foaki haohaoa kotoa pē ʻoku mei ʻolunga, pea ʻoku ʻalu hifo ia mei he Tamai ʻa e ngaahi maama, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻi ai ha fetoʻoaki, pe ko ha ʻata ʻo e feliuliuaki. Hanga ʻe he folofola heni ʻo fakamahino kiate kitautolu, tau kau fakataha ko e fāmili, ko e ngaahi maheni. Pea tau kau fakataha ʻi he fiefia maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ia ʻo ne fakamanatu kiate kitautolu, ko e ngaahi foaki lelei kotoa pē, mo e ngaahi foaki haohaoa kotoa pē, ʻoku haʻu ia pea meia Sihova. ʻOku lahi ʻa e ngaahi foaki ʻoku ʻomi ʻe Sihova kiate kitautolu, ʻa e moʻui, ʻa e meʻakai, ʻa e vai ke tau inu, mo e ngaahi koloa ko e ʻoho fononga ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fai he maama ko eni. Pea ʻoku pau, pea ʻoku kau mo e taʻu 21 he foaki ʻa Sihova. ʻE aʻusia ko eni ʻe Soana ʻa e taʻu 21 ʻo ʻene moʻui. Ko e ngaahi foaki lelei ia pea meia Sihova. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau maʻu ai ʻa e foaki lelei pea meia Sihova, ʻoku ʻomi ʻe he folofola ʻiate kitautolu he tohi ʻa Teutalōnome, naʻe fakamanatu ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ko e ʻamanaki ke hū atu e fānau ʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa ko Kēnani, ʻa ē ʻoku mohu ʻi he koloa kehekehe. Naʻe fakamanatu ʻe Sihova ki ʻIsileli, ko hoʻomou hū atu ki he fonua pea te mou kai ʻo mākona pea lahi pea mo e koloa, ʻoua naʻa ngalo ʻa Sihova. Tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni, fakamahino pē ʻe he tamai pea mo e faʻē pea mo e fāmili, pea ʻoku fakamahino pē ʻe he taʻahine pefitei ʻo e ʻaho, ʻoku ʻikai ngalo ʻa Sihova. He ʻoku ʻomi ʻa Sihova ke kau ia ʻi he kamataʻanga ʻo e polokalama ko eni, ke tau fakafetaʻi ki ai ʻi he tauhi naʻa ne fai ʻi ha ngaahi taʻu lahi ʻo e moʻui, ʻo ne aʻusia ai ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni, ko e taʻu ʻe 21 ʻo e moʻui. ʻOku toʻo pē ʻa e veesi fakaʻosi ko eni pea mei he tohi ʻa e ngaahi Saame, vahe 118 veesi 24. ʻOku pehē ʻe he veesi ko eni, ko e ʻaho eni kuo ngaohi ʻe Sihova, te tau fiefia mo nekeneka ai. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ia naʻe hanga pē ʻe Sihova ʻo ngaohi. Naʻa tau fai ʻa e ngaahi teuteu, naʻe fai e tauhi ki he kaunanga ʻa e fāmili, ʻa e tamai pea mo e faʻē. Ka ko e ʻaho ko eni, ko e foaki ia ʻe Sihova. Pea ko e meʻa pē ke tau fakahoko ko e faʻahinga ʻo e tangata, ko e fiefia pea mo e nekeneka ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa e faifekau ʻa Soana, pea pehē foki ki he Palesiteni Mālōlō ʻo e Misiona Tonga, ke na kau fakataha mai ki he lotu ʻo e ʻaho ʻo Soana Heilala Palaki ʻi he ʻaho ko eni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe naʻa ke ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻi langi pea mo māmani. Pea kau ai ʻa kimautolu ko e kalauni ʻa hoʻo fakatupu. ʻI he houa ko eni, mau kau fakataha ʻi he fiefia ʻi he tauhi ʻa e ʻAfiona ki he taha e kalauni ʻa hoʻo fakatupu, Soana Heilala Palaki. ʻO ne aʻusia ai ʻa e taʻu ʻe 21 ʻo ʻene moʻui ʻi he māmani ko eni. Mau ʻilo ne fai pē ʻa e tauhi ʻa e tamai mo e faʻē mo e fāmili, ka ko e aʻusia ʻe he kaunanga e makamaile ʻo e ʻaho ni, ko e tataki ia ʻa e ʻAfiona. ʻI he houa ko eni ʻoku mau tuku atu e kaunanga kiate koe. Pea ʻoku hili homau nima kiate ia ʻi he houa ko eni, mau kole kiate koe ʻe ʻOtua Māfimafi, ke ke fai tāpuekina e kaunanga. Mau fakamālō ʻi he tauhi naʻe fai ki heʻene moʻui. Pea ʻi he tauhi ʻoku ke fai, ʻoku mau kau fakataha ai ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻO hū atu ai pē pea mo e tautapa ʻa ʻemau kole ki he taloni ʻo e ʻAfiona, ke hokohoko pē muʻa hoʻo tauhi, tānaki ha ngaahi taʻu lahi ki he moʻui ʻa e kaunanga. Pea ʻoku mau ʻilo ʻe hoko e kaunanga ko e meʻangāue ʻa e ʻAfiona, ʻo ʻaonga kiate koe, kae pehē foki ki he fāmili pea mo e fonua. Mau ʻilo ʻi he moʻui he māmani ko eni, ʻoku tala ʻe he folofola ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema ʻo e fonongaʻanga. Fakafetaʻi ʻoku ke talaʻofa te ke ʻaʻeva pē mo kimautolu. Mau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ngaahi ʻaho kotoa ʻemau moʻui. Pea te mau nofo ʻi ho fale ʻo taʻengata. Tuku muʻa ke hoko e ʻaho ko ia, pea mo e ngaahi lelei ʻo e lolotonga ni, ke nofo maʻu ia ʻi heʻemau moʻui mo ʻemau fakakaukau, he ko e ʻamanaki ia ʻo e moʻui taʻengata ʻi he puleʻanga ʻoku ke teuteu. Fai tāpuekina e kaunanga ʻi ha founga mavahe ʻi he ʻaho ko eni. Pea tuku pē muʻa ke hoko e ʻaho fakaʻilongaʻi hono taʻu 21 ko ha ʻaho fakafiefia. Ke fai tāpuekina koe ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke malama mai ʻa e nāunau ʻa Sihova, pea ne ʻaloʻofa lahi kiate koe. Ke hiki hake e fofonga ʻo Sihova, pea ne ʻoatu ʻa ʻene melino pea mo ʻene nonga. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau ʻi he koloa mahuʻinga kuo fakakakato ki he taʻahine birthday he houa ko eni. Sai, ko e taimi eni ke foaki ai e kī. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu e ongo mātuʻa, Soana Heilala Palaki, ke mou lava mai ki muʻa ni, mālō. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo ʻosi fakahoko mei taumuʻa. Kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e polokalama ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia ai fāmili, tau fakamālō pē ki he Tuʻi ʻo Langi ʻi heʻene ʻofa mo ʻene fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. He naʻe fokotuʻutuʻu pē homau kiʻi fāmili ʻa e ʻaho ko eni. Fakamohe ki ʻulu. Fai ki ai ʻa e lotu. Tuku ki ai mo e ʻamanaki, mo e loto kotoa. He ʻoku tau ʻilo pē ko e taimi faingataʻa eni. Ka ʻi heʻene hoko ko ē ʻa e ʻaho ko eni, mau fakafetaʻi pē homau kiʻi fāmili ki he ʻOtua. Ko ia pē naʻa ne hanga fakahoko e ʻaho ko eni. Pea ko ia ai ʻoku ou fiefia ai homau kiʻi fāmili he efiafi ko eni ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni, ko hono foaki ʻa e kī ki he ʻuhiki ko eni. Tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua, hangē ko e poupou kuo fakahoko he faifekau. Ko e ʻofa ia ʻoku mau aʻusia mai ai ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fiefia lahi homau kiʻi fāmili Soana ʻi he tali lotu ʻa e ʻOtua. Te u hanga foaki kiate koe ʻa e kī ʻuluaki. He ko e kī ia naʻa ne hanga ʻo fakahoko e ʻaho ko eni. Pea ko e kī ia naʻa ne tauhi koe mo ho taʻu 1 ki he taʻu 21. Pea ko ia ʻi he houa ko eni Soana, te u hanga toʻo e kī ʻuluaki ko ia mo e kī mahuʻinga ia naʻa ne hanga ʻo tauhi koe ki hoʻo moʻui. Ke u hanga ʻo foaki ia kiate koe. He ko ʻemau fakafetaʻi ia, mo ʻemau fakamālō ia ki he ʻOtua, heʻene ʻofa, mo ʻene tauhi, mo ʻene fakahoko e meʻa kotoa pē ʻaho ko eni. Ko e meʻa ena ʻoku tau falala ki ai. Pea te u foaki leva kiate koe ke ke fononga mo ia, he ko ia te ne maluʻi e hala fononga ʻoku ke hoko atu ki ai. Ko e kī ko hono ua, mahino pē kia kitautolu heʻetau nofo ʻi māmani, ka aʻu haʻatau ʻofefine ʻo e taʻu 21, kuo pau pē ke tau hanga ʻo foaki ʻa e kī ʻo e tauʻatāina kiate ia. Pea ko ia ʻi he houa ko eni Soana, ʻoku ou maloto fiefia ke ma hanga ʻo foaki ʻa e kī ʻi hoʻo taʻu 21. He kuo mahino pē kiate koe ʻa e hala fononga ko ē ke ke maʻu ai ʻa e fiefia, ke ke maʻu ai ʻa e fiemālie, pea te ke monūʻia ai. Pea kuo mahino pē kia koe ʻa e hala fononga te ke faingataʻaʻia ai. Pea te u hanga leva ʻo foaki e kī kia koe he ʻoku ke fuʻu lahi feʻunga ke hoko atu hoʻo moʻui mo hoko atu hoʻo faʻufaʻu mo e kahaʻu hoʻo moʻui. Pea ʻoku ʻoatu fakataha ia ʻemau ʻofa mo ʻemau pōpoaki talamonū kiate koe ʻaki ʻa e veesi ko eni. Veesi ʻiloa pē ia, tohi ʻa Lea Fakatātā vahe 3, veesi 5 mo e 6. Falala ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa. Pea ʻoua naʻa ke faʻaki ki hoʻo poto ʻoʻou. Ka ke fakaongoongo kiate ia ʻi ho hala kotoa pē. Pea te ne fakatonutonu ho ngaahi ʻaulanga. Mau ʻofa atu kiate koe. Mālō ʻaupito. I'll just find my speech. I'll do mine half English and half Tongan 'cause my Tongan's a bit, how's it going? But ʻUluaki tuku ʻa e fakafetaʻi mo e lāngilangi ki he Tamai Hēvani. Fakamālō ʻi he tauhi kuo fai ke aʻusia mai ha ʻaho peheni pehē foki ki heʻeku fāmili. Mum and Dad, ʻikai feʻunga ha lea ke fakamālō atu. kuo maʻu ʻi he tauhi ko e fai maʻaku. Thank you for taking me everywhere with you as your one and only favorite child, and for feeding me, and Dad driving me to work because I can't drive just yet. Mo ʻilo pē kuo maʻu ha ʻofa lahi atu kia maua. Mālō. But so until that, tuku pē ke fakafoki atu ʻena ʻoua te mou foʻi he tauhi au. Fakalata ange pē ʻetau nofo ʻi ʻapi. ʻOku ou ʻofa atu kia moua. Mālō. Fakamālō ʻi he lava lelei ʻetau efuaki kī ko eni. Sai, ko e taimi eni ki he tutu ai e keke taʻahine birthday. Pea te u ʻoange pē faingamālie ko ia ki siʻi niʻihi ʻoku nau fakahoko e fatongia ko eni. Mālō. Gonna blow your cake and make a wish. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Soana. Happy birthday to you. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Soana. Happy long life to you. Hip, hip, hip. Hip, hip, hip. Come on, hip, hip, hip. Mālō, ko e taimi eni ke lotua ʻetau maʻu meʻatokoni, pea te u ʻoange faingamālie ko eni ki he Palesiteni mālōlō, ke ne fai ha lotu, tāpuakiʻi e maʻu meʻatokoni ko eni kia tautolu. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻaho ʻo e fiefia, ko e ʻaho ʻo e fakamālō mo e fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e aʻusia ʻe he kaunanga ni ʻa e taʻu 21. ʻO hangē pē ko e folofola kuo tuku mai ʻe he faifekau, ko e foaki ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakamālō mo fakafetaʻi. Ko e ouau ē hono kamata. Pea kuo mau aʻu mai eni ki he maʻu ʻa e feilaulau ʻo e fāmili hono kotoa. Fola nima, tapa kotoa, teuteu ʻa e meʻatokoni, koeʻuhi pē ko e kaunanga ni, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku nau meʻa mai, ke mau kau fakataha ʻi he kātoanga malali ʻo e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Mau kole pē muʻa ʻEiki fakamolemole, ʻoua muʻa naʻa hoko ʻa e feilaulau ko eni ko e fakamasiva ki he fāmili, kae tuku pē muʻa ke hoko ko e tafenga monū mo e tafenga tāpuaki ki he fāmili. Fakafonofono atu muʻa ʻEiki ʻa honau ngaahi feleoko, koeʻuhi pē ko e fai fatongia ki he fāmili, ki he siasi pea mo e fonua. Faitāpuekina ʻa e nima kotoa pē kuo folanima mo fai ʻa e feilaulau. Tāpuekina ʻa e meʻatokoni ʻEiki, ka maʻu ai ʻa e faifekau ʻo e ʻaho, pea pehē kiate kimautolu hono kotoa pē, ke mau maʻu pē muʻa ha ivi mo ha mālohi ke hokohoko ʻaki atu ʻemau fakahoko homau ngaahi fatongia ki he ʻAfiona. We pray, Lord, bless this food as we take part of it. May it nourish our body to serve you better. In Jesus' worthy name we pray. Amen. Sai, ko ʻetau tēpile kuo maau, pea ʻoku ou fakaafeʻi atu e fāmili mo e maheni, ka ʻoku mou fie lava mai ki he faitā pea mo e taʻahine pefitei, ko e faingamālie eni. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili naʻa nau lava mai mei he ngaahi state kehekehe. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie eni ke ke haʻu, ke ke faitā ai pea mo e taʻahine pefitei. Pea lolotonga ko ia, ko ia pē ʻoku ne fiemaʻu ha meʻatokoni, kuo ʻatā e tēpile ke ke maʻu meʻatokoni. Mālō. with you, girl, it's fine. Yes, you are my kind. Sweet Palauan girl from the West Pacific side. Beloved when you're close to me, you want to vibe with me. Truth is sweet, I can bring the belly come dance with me. Fakapō siʻi teno fō paia. Sugar free. Okay, ready? One, two, three. Well, I don't Siʻi matangi ʻene angi fakahahake, falanaki he vai melie ʻo e ʻotu pame. Mate lau ʻete vīsone ʻi he ʻaneafi. Seuke kuo tau hoa eni ʻi onopōni. Monū e fononga hoto fika fakalangi. ʻIo, ʻoua naʻa siva noa, ka siʻa ʻamanaki. ʻEte manatu loto, siʻi toka mei Sia. Siʻi tōʻanga, tuʻu ʻa e hama taha. Siʻo mokonakina, kuo sopea ola. Ko ʻeku ongo pele, tuhu kano ʻi mata. Kuo ke u pole taki, he peau ʻo e ʻofa. ʻIo, he ʻepoki foʻou, kuo te aʻusia. Mālō mo siʻi faifatongia. Mālō mo siʻi sikia melenga. ʻIkai mālō, ʻe ʻeku manatu. Siʻa mo ʻofa, kuo fai maʻaku. Tohi tohi ia, ʻi siʻoku mafu. ʻIse, ʻisa, hangē ha tama tangi mai. Siʻete pikitai ʻe tolu ʻi. Holo pē mou ʻilo kae fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he houa ko eni. Pea kimuʻa ke tau hoko atu, ko kimoutolu ʻoku mou toe fiemaʻu ha meʻatokoni, ko ʻetau tēpile eni ʻoku kei ʻatā pē. Lava pē ke mou haʻu tuʻo ua, tuʻo tolu, ke fakaʻaongaʻi e meʻatokoni he houa ko eni. Sai, ko ʻetau polokalama hoko, ʻe tukuange ia ki he fāmili ʻa e faʻē, ke nau hanga ʻo fakahoko e ngaahi fatongia he houa ko eni. Pea ʻosi pē ko ia, ʻosi pē ui e koloa fakatonga ko eni, pea teuteu mai e lea e faʻē tamai, ʻosi pē ko ia, ʻosi pē lea e faʻē tamai, hoko mai lea e faʻē fefine. Pea te u ʻoange faingamālie ko eni ki he siʻi kau faʻē ko eni, ke nau hanga ʻo fakahoko ʻetau polokalama hoko. Mālō. Hūfanga pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki. Kae ʻatā muʻa moʻoku finemua Tuani ke fai hoku fatongia. Pea neongo ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ke u tuʻu ai, ko e tuʻunga vaʻe au ʻa e faʻē ʻa Soana. Ka ʻoku nau loto fiemālie pē ke u haʻu ʻo fakafofonga ʻa e fanga faʻē ʻa Soana. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ko e meʻa eni ʻoku tuku ki ai homou telinga, kāinga he malumalu e fale ko eni. Ka ko e tōnounou e fakafeangainga ʻoku fai he houa ko eni, tau hūfanga pē he tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. Pea neongo e masiva e fanga faʻē ko eni, ko e masiva ʻi he ʻamoʻamo atu. Ka ʻoku nau fie tuʻu pē ʻo fai honau fatongia ki he mehekitanga ʻo Soana mo e fāmili ʻo Mahe. Pea ko e kole fakamolemole atu he houa ko eni. Kae ʻatō fatongia ʻoku fehālaaki mo mou vakai he ʻaho ko eni. Ta hūfanga pē he teu ʻaloʻi tamasiʻi ko Sīsū. Ko e tumuʻaki e keke ʻa Soana. ʻOku hiki ʻaki ia Mo hono nofoʻanga ko e fala ʻe tolu. Fala Uongo Kumi. Fala Fiu Uongo Kumi. Fala Paongo. Fala Fiu 15. Fakakiekie ʻaki ia ʻa e ngatu Toka 20. Mo hono tuʻunga ko e keke, ko e Fiu Fatu Fā mo e Fala ʻAofi. Pea mo hono tuʻunga he teuteu, heʻene teuteu, ko e Fala ʻAofi. Mo e ngaahi meʻa papālangi, ʻa ʻumaʻā ʻa e tupenu tui mo e tangai pilo naʻe tui ia heʻene faʻē. Ko ia ko e ʻaho ko eni. Pea neongo naʻe papata, pea neongo pē kuo kovi hono mata, ka naʻe papata pē, ka naʻe lalanga. Pea mo hono kato teu, mo e ʻumu, mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 1000. ʻOku hiki kotoa, kotoa, kotoa ia maʻa e fahu ʻo Soana. Ko Kasa Pālaki. Ko ia kotoa, kotoa ko ia. ʻAve kotoa ia maʻa e fahu ʻo Soana. Pea, ha, ha. Mou kātaki pē kāinga, toe kole mai e tangata faitā he ʻaho ko eni ke toe lau muʻa e koloa he ko e ʻuhinga naʻe mate ʻene kiʻi māmā, naʻe mate ʻene kiʻi maka. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻa Soana, ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e Fiu Fatu Fā. ʻO ngalo e meʻa ai. Hiki ʻaki ia ʻa e Fiu Fatu Fā. Nofoʻanga, fala ʻe tolu, Fala Fiu Ongo Kumi, Fala Fiu 15, Fala Paongo, ʻAofi ʻaki ia e Toka 20, pea ko hono nofoʻanga, ko hono tuʻunga ʻi he teuteu, ko e Fala ʻAofi. Fakafiu ʻAofi. Pea mo hono ngaahi meʻa papālangi. Kae ʻumaʻā e Kato Teu. Kae ʻumaʻā e Tupenu Tui. Naʻe tui heʻene faʻē. Pea mo e ʻumu, mo hono sila, paʻanga ʻe 1000. ʻIo. Mou kātaki mo e hikiʻanga hono kī ko e Fiu Fatufā mo e Fala ʻAofi. ʻAlu kotokotoa ia maʻa e taʻahine ko Kasa Pālaki. Ko e keke ua eni, ko e keke ʻa e faifekau. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e Fiu Fatuamalele. Ko ia. Fala ʻAofi. Toko 20, mo e toko 20. Hono ʻū meʻa papālangi, kae ʻumaʻā hono monomono, Kato Teu, mo e ʻumu. Kae ʻumaʻā e sila, tola ʻe 1000. Foaki kotoa ia maʻa e faifekau Steveni Fine Teauka. Ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa Simata Safi. Ko e fahu ia ʻa e tamai ʻa Soana Mahe. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e Fala ʻAofi, mo hono meʻa papālangi, ʻumu, mo e paʻanga ʻe 500. Ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa e taʻahine ʻo e ʻaho. Pea ʻoku loto fiemālie pē ke ʻave ʻa e keke mo ʻene kui, Tupou Falehuni, Niki Lātū. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e monomono mo e sila paʻanga ʻe 2000. Lagimeifua. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e fala ʻaofi, sila paʻanga 500, taumaʻa hano meʻa papālangi, pea mo hono pilo tui, ko e pilo toe ua pē. Pea ko e ʻai ke ʻoange ke na takitaha pē mo hono hoa. Pea mo e ʻumu, mo e paʻanga 500. Shake, shake my, show, show my thong, thong. Shake, shake, shake. Shake, shake my, show, show my thong, thong. Shake, shake, shake. Shake, shake my, show, show my thong, thong. Shake, shake, shake. Shake, shake my, show, show my thong, thong. Ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa Manu Lātū. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e monomono, sila paʻanga 500, mo hono ʻumu, mo hono meʻa papālangi. Manu Lātū. ʻOi ke ʻoua ʻe ʻilo, siʻi tō atu mo hoku loto. Kuo maʻa e ʻea ʻa hoʻatā, ʻo liʻaki pea mo e fakamā. Ko e keke ko eni naʻe foaki mai e taʻahine, ʻeiki maama ʻo pule ʻo fānau ʻa Niki. Ko e keke ia ʻa e fanga faʻētangata Soana. Naʻe foaki ia maʻa Mele Malu. Ka ʻoku nau loto lelei pē ke ʻave maʻa e taʻahine ko eni. Kāinga, ko e ngata e kiʻi kukukuku naʻe fai ʻe he fanga faʻē. Pea ʻoku mau kole fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou. Fakamolemole ange. Mou sio mai ko e fānau pē. Pea ʻoku mau kei akoako pē he meʻa hono kotokotoa pē. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, kei fakamanatu atu pē ʻetau meʻatokoni, kei ʻatā pē, ko ia pē ʻoku fiekaia. Kei ʻatā pē tēpile. Sai, ko e taimi eni ki he fakahoko e lea ʻa e faʻētamai. ʻOsi pē ko ia, teuteu mai e lea ʻa e faʻē. Lolotonga ko ia, ʻoku ou kole ki he taʻahine birthday ke meʻa atu ʻo teuteu, ʻe ʻosi pē ongo lea ko eni, hoko ʻene tauʻolunga. Mālō ʻaupito. Kole pē ke holo pē hoʻomou ʻilo kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fai atu e kiʻi fakahoha. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie. Tapu atu ki he fānau pea mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu atu ki he fale ʻa matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pea mo ha lotu. Tapu atu ki he taumuʻa ʻo e ʻaho, ka ko e kaitumuʻaki e fāmili, Taʻahine Fau. Tapu atu ki he taʻahine birthday, Soana Palaki. Tapu atu ki he ongo faʻē fale fāmili. Tapu ki he sola pea mo e vūlangi ʻoku tau ualolo he pangai ko eni. Kae ʻatā ke u fakafofongaʻi atu e lea e fāmili e tamai, Mahe Palaki. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, pea tau pata he lā kuo tuʻu. He kuo tuʻu pea mo fai lā e kātoanga mālale ʻaho ko eni. Pe ko hai ha loto ʻe taʻefiefia. He ʻoku tau lau ʻi he kau, pea tau kau ʻi he lau. ʻI hono fakafetaʻia ʻo e aʻusia ʻe Soana e taʻu ʻe 21. Tokua ʻi Lonitoni, ko e kātoangaʻi ko ia ʻo e taʻu ʻe 21, naʻe tupu ia mei ha fakakaukau ʻi he taimi ʻoku ʻoange ai ha fakalangilangi ki ha talavou ke ne hoko ai ko e naite. Ko e tuʻunga fakalangilangi ia kuo foaki ia ʻe he Tuʻi Pilitānia ki ha taha kuo ne fai ha ngāue lelei. Pea ʻoku ne foaki pē ki ha taha kuo ne hokosia hono taʻu 21. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tuku ai e fakalangilangi ko eni ki he taʻu 21, he ko ʻenau tui, ko e taimi ia ʻoku matuʻotuʻa lelei ai e talavou. Ko Filipaini, ʻoku nau tui ko e fānau fefine, ʻoku nau matuʻotuʻa vave ange kinautolu ʻi he fānau tangata. Pea ʻoku nau kātoangaʻi kinautolu ʻa e taʻu 18 ko ia e fānau fefine, pea taʻu 21 ai e fānau tangata. Ko Hōlani ia, ʻoku nau kātoangaʻi kinautolu e taʻu 21 ʻo hangē ha hilifaki kalauni. Pea ʻoku nau teuteuʻi pea mo e sea fakatuʻi. Pea nau toki kātoangaʻi fakafiefia ai e aʻusia ha tokotaha ʻa hono taʻu 21. Ko ʻAfilika, ʻoku ʻikai ke nau fuʻu kātoangaʻi fēfē ʻe kinautolu ʻa e taʻu 21. Ka ko e taʻu ia ʻoku nau foaki ai e kī. Ko e fakataipe ia ki hono fakaava e loka ki he kahaʻu ʻo e moʻui. Ko e ʻaho ni ia ʻe Soana Palaki, ko e ʻaho ʻo e fia. ʻI he kuonga muʻa ʻoku teʻeki ke aʻu mai ai e sivilaise ki Tonga, naʻa tau fī pē ʻa e kafa ʻo haʻi ʻaki e ngaahi alanga fale. Pea ko e fuʻu ngāue lahi ʻaupito eni. Pea ko e mālohinga ʻo ha fale, ʻoku fakafalala ia ki he faʻahinga kafa kuo fī. Pea ʻoku ongona maʻu pē ʻa e tamai pea mo e faʻē ʻi hono akoʻi e fānau ki he fī ʻo e kafa. Fī ē, fī peheʻi ē. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe ongona ʻa e fī ē, fī peheʻi ē. Ka ko e lea, fī ā. Ko e ʻaho ni ia ʻe Soana Palaki, ko e ʻaho ʻo e fī ā. He ko e ʻaneafi naʻe fai ai hono lalanga hoʻo moʻui ki ha ʻaho peheni. Ke fī ʻo fakatatau tofu pē ki he meʻa naʻe lalanga ʻaki ʻa hoʻo moʻui. Pea ko e lea ʻa e faʻē ʻi he ʻaho ko eni ʻe Soana Palaki, fī ā. Pea ko e tupuʻanga ia e foʻi lea fiefia. Naʻe maʻu ia mei he langa ʻo e ngaahi fale Tonga. Pea tonu pea feʻunga mālie pē ia ki he ʻai ki he langa moʻui ʻoku ke fai ai. ʻE Soana Palaki, kuo ke matuʻotuʻa feʻunga ʻi he ʻaho ni. Ke ke lalanga pē hoʻo moʻui ʻo fakatatau ki he fanafana meʻa naʻe fai ʻe he tamai mo e faʻē. ʻIo, ko e taʻu ia ʻe 21. ʻA e namoaʻi mo e lalanga moʻui kuo fai ʻe he loto fale ʻo e fāmili mo e siasi. Koeʻuhi ko e ʻaho peheni, ke ke lava pē ʻo moʻui pē ʻiate koe. Pea ke lava foki ʻo fehangahangai pea mo māmani mo hono ngaahi pole. Moʻoni pē e poto ko ia ʻa Solomone ʻi he tohi ko ia ʻa Lea Fakatātā vahe 22 pea mo e veesi ko ia hono 6. Akoʻi ki he kiʻi tamasiʻi ʻo taau mo hono ʻalunga. Tala atu, ʻo ka ne ka motuʻa ʻe ʻikai te ne toe hiki mei ai. Ko e foʻi lea ko eni ako ʻoku ʻasi ʻi he veesi, ʻoku ʻuhinga ia ke ʻai ha meʻa ki ho ngutu, ke ne ʻahiʻahiʻi ʻene ifo. He ʻikai ke ne ʻilo ka ʻoku ifo, kapau he ʻikai ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Ko e moʻui ia naʻe fai ʻaki hono lalanga hoʻo moʻui, naʻa ke ʻosi ʻahiʻahiʻi ia ʻe koe ʻi ʻapi. Pea koeʻuhi kuo ke ʻosi hanga ʻe koe ʻo ʻahiʻahiʻi, pea ke ʻiloʻi ʻo ʻikai ko e fanongo talanoa. Fekauʻaki mo e lelei ʻo e faʻahinga tōʻonga moʻui naʻe fī pea lalanga ʻaki haʻo moʻui, he ʻikai leva te ke toe mavahe mei ai. He ko e moʻui ia kuo ke aʻusia. Ko ʻemau talamonū atu ia kiate koe ʻoku peheni. Behind you all your memories. Before you all your dreams. Around you all that loves you. Within you all you need. Happy 21st birthday. Meʻapango mālie pē ia ko ʻeku masiva ke u tulituli ke tuha mo taau mo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ka ʻoku ou fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne toki fakaaʻu atu hoku taʻeaʻu, pea fakakakato atu hoku taʻekakato kiate koe. Fakamālō atu ki he fāmili pea mo e kāinga kotoa pē ʻi he ngaahi pikipikikatea kotoa pē mo e vaevae melenga kotoa pē kuo mou fai mai he ʻaho ni, ke fai ʻaki hotau fatongia kia Soana Palaki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai haʻaku tōnounou ʻi heʻeku fai fatongia, Tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he ʻakau fakalava pea mo e taʻataʻa ʻo Kelelepa. Ka ʻoku ou ʻoatu ʻeku talamonū ki he maʻalali ʻo e ʻaho ni. Fakatauange ke mou maʻu ha kātoanga fiefia mo melino foki. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ki he lea mei he faʻē tamai. Ko e taimi eni ki he lea e faʻahi e faʻē. Pea ko ia pē ʻoku fie lea he houa ko eni, hiki hake pē ho nima ki ʻolunga, ke u fakaʻatā koe ke haʻu. Te u ʻoatu pē ha miniti ʻe ua, ʻuhinga ko ʻetau taimi. Sai, ko e taimi eni ʻa e lea e faʻahi e faʻē, mālō. ʻOku lea ko e meʻa pē ʻikai. Te u tomuʻa tuku pē ha fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani. Tauhi ʻofa ʻoku ne fai maʻa kitautolu ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. ʻOku fakatapu ki he ngaahi faifekau, mo e ngaahi fungavaka ʻo e lotu. Pehē ki he houʻeiki, haʻa matāpule, mo e tauhi fonua. Fakatapu makehe eni ki he fahu ʻo Soana. Pea pehē ki he Soana. Fakatapu eni ki hoku sisitā ko ē ʻoku ne fakafofongaʻi mai hoku mekitanga, neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni. Ko ʻene malimali mai te ne hanga ʻo fakapaleʻi ia he ʻaho ni. Ko e tafaʻaki ko ē fakalaumālie, kuo ʻosi lave ki ai faifekau ia, heʻikai ke toe lave au ki ai. Kiʻi nounou ʻeku ʻilo au ki ai. Tafaʻaki ko eni faʻahi tamai, ne ʻosi fakamatala ia e meʻa kehekehe. Pea mou meaʻi pē ko e malaʻe ko eni, ʻoku ʻikai ko haku malaʻe ia, ko e pangai ko eni. Ka te u kiʻi lave au ia ki he fakalelei. Soana, mou sio ki he heilala, ko e taha foki e ngaahi ʻakau kakala ʻo Tonga. Sana, ko e taimi ʻoku ke fotu mai ai, ʻosi ʻalaha pē ia. Pea ko e taha pē ngaahi kiʻi fili fakapotopoto ʻa Soana, ne toe foaki pē ki he tamai mo e faʻē. Mahalo meaʻi pē Soana, teʻeki ai ke lahi feʻunga ke ne fai ʻe ia e tauhi. Ka ʻoku ne foaki pē kia Mami mo Teti ke ne hoko atu pē tauhi. Ka ʻoku kiʻi lave ʻaki heʻetau kiʻi meʻa ko ʻetau kiʻi katai. Hangē ko e malimali mai ʻa e fahu. Naʻa ma kiʻi haʻu fakataha foki naʻe tali pē ʻalango pē ʻa Tupou ʻo tali mai maʻu ʻa e mahaʻu. ʻOku ma kiʻi vavā mai pē he ma lele mai he hala. Kou kiʻi sio atu ki ai ʻoku kiʻi malimali mai. He ʻoku ou ʻilo foki ko hono ʻaho eni ia ʻoʻona. Neongo pē ko Soana ka ko e ʻeiki lahi ē ʻoku meʻa ko ē. Pea ko e ma ʻalu eni mo Mahe eni ʻo piki mai eni, ni tamasiʻi mei he ngāue. Pea ko e pehē mai Mahe, ta fou atu ai pē he ʻo piki mai e tuofefine ke tau ō ki ʻapi ʻo kai haʻatau lū, ko ta ʻio. Sai, he ko ena ko ʻAlisi ena naʻe taʻo lū, mahalo ne ʻilo pē te ke ʻalu ange pea nofo he ngāue ʻo taʻo e lū, ē. Pea ko e mahu atu, fokotuʻunga foki e koloa, meʻa kiʻi hila atu e fahu. Kiʻi lahi ko e koloa, kiʻi malimali. Ko talaange ki ai. Haʻu ko ē ke ta laka taki pē ʻi toki e ʻaho ta lū ke ta kai. Pea ko e haʻu ko ē ʻoku pehē, siʻi. Pehē mai ia, kiʻi lahi tamai koloa, ko pehē, ʻio, lahi, ʻamusia koe. ʻOku ʻikai ke lea ia, kae pehē mai ia, mhm. Pea kou talaange, kai ko e ifo atu e lū, ē. Tamai, ʻio, ifo e lū. Ko pehē, ko ʻAlisi naʻe taʻo lū. Taʻofi ki he kai ʻa fahu he taimi ko ia. Ko talaange ki ai, ko e hā kai, ko e meʻa naʻe haʻu e tamasiʻi ʻo kumi mai meʻakai, pea ko e ongoʻi ʻoku ou fatafāʻia, ʻikai ke u lava kai. Pea ko e ʻaho ni, kou kiʻi sio ko ē ki ai, ʻoku ʻikai ke malimali. He naʻe hila atu ia ki he ʻapi ʻo ʻAlisi, ʻoku ʻi ai e launi meʻa ka ʻoku ʻikai ke kau ia hono ui he meʻa. Pea ko ia ʻe Kasa, siʻi mālō muʻa e siʻi tali e veve. Ka ʻoku ou toe eni ke u lea ko hoku sisitā ko ē, ʻa ia ʻoku tangutu mai ko ē. Naʻe ʻikai ke u tuʻu ʻo fakalea, ʻo ʻave atu hoʻo keke, ʻoku ou pehē, siʻi. Ko e sila, te u toʻo e sila, kau ʻave keke ke sio ke top up hoki ʻunga hangē ʻoku lele hono suka. Siʻi mālō, naʻa ku ʻai pē ke haʻu ʻo kiʻi fakapaleʻi au. Ka ko ia, ʻe fuʻu vave hono ʻatu e sila ka ko au naʻe tonu ke ui hoʻo keke. He naʻe pehē ʻene ui, te u ʻalu atu mo e keke, pea te ke fili leva. Te ke toʻo e koloa pe te ke toʻo e sila. Pea ʻe pehē ni leva. Kapau te ke ala ki he sila, he ʻikai te ke fanongo ki he lea ʻa Mami naʻa ne tala atu, naʻa ne pehē atu, ko hoʻo ʻalu pē ki he meʻa e fānau ʻo fakatuʻunga ʻoua te ke ala ki ha sila, ka ke toʻo e koloa. Pea ko e, kuo ko e vave hoʻo ala ki he sila kae tuku e koloa. Ko ia, ʻai pē mo tau kiʻi malimali, kae tuku hangē ni ʻoku tau kē. Ka ko ia ʻoku ou talamonū atu ki he tokotaha kotoa, mālō fāmili ʻo Mahe, siʻi Kuki, neongo pē naʻa ku mohe pāhia ʻanepō. Ka ʻoku sai pē ko ena, mālō, mālō ki he tafaʻaki faʻē, ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu, mālō. Mālō ʻaupito ʻi he lava lelei e lea e faʻē tamai pea mo e faʻē. ʻOku ʻi ai e tokotaha eni ʻoku fie fakahoko ʻene lea. Ka te u ʻange pē ha miniti pē taha, sekoni ʻe 60, ke haʻu, ke ne fai pē ha kiʻi lea kiate kimoutolu he houa ko eni. Pea ʻo kapau pē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie lea ʻe ʻosi ʻa e lea ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pea ke hiki mai pē ho nima, ʻoku ou ʻoatu fakamālie pē ko eni kiate koe, ʻosi ko ia kae tau hoko atu ki heʻetau polokalama hoko, mālō. Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni, pea ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi fai he kamataʻanga, pea tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ai. Tomuʻa fakahā atu pē hoku hingoa, ko e motuʻa ni ko hoku hingoa ko Vaikini Teulilo, ko e ʻUtui eni. ʻOku tuʻu atu ko eni. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tuʻu atu eni ko e ʻUtui eni. Ko e efiafi ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga lea ia. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e ʻilo meʻa kehekehe. Te u hanga ʻo fakahā atu he efiafi ni. Naʻe talaange pē ʻe Mahe, fakahoko mai ʻa e ʻaho ni, pea u talaange pē ia te u lele atu pē, ʻetau fakataha ʻi he fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho ʻofefine. ʻOku ou tuʻu he houa ko eni ke u hanga ʻo feingaʻi ke fakafehokotaki ʻa e ongo fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e faʻahinga lahi ʻa kimoutolu, tokolahi ʻa kimoutolu, pe ʻoku mou ʻilo e ongo fāmili ko eni pe ʻikai. Ko e motuʻa ko eni ʻoku ou lolotonga fakakaungātāmaki he ʻapiako ako faifekau ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻi Newcastle. Pea ko e taha ʻeku ngaahi fekumi, ʻeku assignment naʻe ʻomai ke u tohi e hisitōlia ʻo Tonga, ʻo e lotu Siasi ʻAhofitu ʻi Tonga. Pea naʻa ku aʻu mai ai ki ha tuʻunga naʻa ku mālieʻia ai ʻi hono tohi ʻo e hisitōlia Siasi ʻoku kau ai e ongo fāmili ko eni. Pea ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ou hā atu ai he efiafi ni. Ka kimuʻa ia, ka kimui ange ia, ʻoku ou fie lave atu ko e ʻuhinga, ʻoku ou ʻiloʻi ko e kakai Tonga, ko e kakai fie ʻeiki moʻoni. He ʻikai ke lava ke ala hake e fānau ʻa e faʻē tangata ki he fānau ʻa e fahu. Pea ʻikai ke lava ke ala hake e fānau ia ʻa e faʻē tangata ki he fānau ʻa e faʻē fefine. Ka ʻoku mou ʻilo, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ia ʻi Tonga ʻe faʻiteliha ʻi Palasi, ka ko e ʻUtui pē. Te u talatalanoa ko eni. Ko e faifekau ko ia ko Paula Havea, ko e ʻUtui. ʻA ia naʻe haʻu mei ai ʻa ʻAmanaki Havea ko e taha e kau palesiteni Uēsiliana, haʻu ai mo e kau kakai lalahi ʻo e Uēsiliana. Naʻe ʻi ai hono foha ohi tama ko Palakana. Pea ʻoku ou talanoa kia Palakana, pea ʻoku ʻilo pē he taha kotoa, moutolu ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ʻa Palakana, ko e foha ohi eni ʻo Paula Havea. Lolotonga e ʻalu ʻa Paula Havea ʻo ngāue fakamisinale ki Solomone, naʻe haʻu ai pea mo hono foha ko eni, ko Palakana. Pea taimi ko ē naʻe haʻu ai mo Palakana, Naʻe ʻikai ke lava Palakana ke haʻu mei Solomone, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke tali ʻe he puleʻanga Solomone ke tukuange ha taha mei Solomone ke mavahe ki tuʻapuleʻanga. Ohi ʻe Paula Havea ʻa Palakana, ʻosi e taʻu ʻe tolu, pea ko ʻene ʻalu atu ko ē ke fakafoki ko ē ki tamasiʻi ki heʻene faʻē. Tangi pē ki tamasiʻi, ʻikai ke lava ke toe tukuange ia ʻa Paula Havea ke na foki mai ki Tonga. Pea talaange leva ʻe he faʻē, Paula, ʻalu ā mo e tamasiʻi. Pea talaange ʻe Paula, fakamolemole, ʻikai ke u lava ʻalu mo ia koeʻuhi ko e tuʻunga e puleʻanga. Ka te u ʻalu pē ʻo fafeinga. Lolotonga ko eni e Tau Lahi hono ua, hola kātoa e kau Solomone ʻo toitoi he vao. ʻAhofitu, ko e ʻUtui pē taha naʻe tuʻu he loto fonua ʻo tānaki ʻa e kau pōpula. Paula Havea ia. Tali leva ʻe he kōvana ko eni ko Solomone ke ʻoange ʻa e faingamālie ʻo Palakana ke ʻalu ʻo hoko ko e foha ohi ʻo Paula Havea. Pea ko e meʻa pē naʻe ʻoange ko e laʻi pepa pē naʻe sitapaʻi ia ʻe he sitapa Pilitānia pea tohi ai e hingoa Palakana, Tēvita Palakana Havea. Naʻe haʻu ko ē ki Tonga, ʻUtui pē ʻa Palakana, ʻikai ke toe ʻilo ʻe Palakana hono matakali kehe, ko e ʻUtui pē. Pea nau hiki mai ʻo ngāue fakafaifekau mai ki Haʻapai, ki Pangai. Pea naʻe fai e kātoanga ʻi he 1953. Pea ko e taimi ko ē naʻe ui ai ko ē, ʻa e fai ai ko ē hono ui ko ē ngāue, ko Palakana naʻa ne fai e lau ko ē ngāue. Pea ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Paula ko ē, Paula Havea kia Palakana. Ko e taimi pē ko ē pehē mai ai, huohuoa e ngāue, pea ke ʻalu atu pē koe ʻo teka e fuʻu puaka ke teka pē he loto malaʻe. Sai, ko e taimi ko ē naʻe ui mai ko ē ke huohuoa e ngāue, tuʻu atu pē ko ē Palakana. Lue atu pē Palakana maʻu e fuʻu puaka, tekaʻi he loto malaʻe. Kae toki lōlōfia e kuini. Ko e lau homou ʻeiki he kuo mou ō ʻo vaʻinga holo ʻi loto palasi. Ko e ʻUtui pē taha kuo vaʻinga holo ʻi loto palasi. Ē? Ko e ʻUtui pē taha kuo vaʻinga loto palasi. Ē? Sai, pea haʻu mei ai, ʻa e laine ko eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e tamai ʻa Soana. Haʻu he laine ko ē, ko e laine Haʻa Faifekau mo Haʻa Lotu. Pea ʻoku ou vakai hifo ki he hingoa Soana, ʻi heʻene tuʻu ko ē naʻa ku ui kia Uncle Google ke ne kātaki ʻo fakahingoa mai ʻa Soana. Pea te ke Google hake taimi ni e hingoa Soana ʻoku pehē, God is gracious. Haʻu ki he Heilala. Ko e Heilala, ko e kiʻi matalaʻiʻakau siʻisiʻi manongi taha ia ʻi ha toli ʻakau ʻi he kakai Tonga kapau te nau fānau tui. Pea ko e Heilala, ko e taupotu taha ia ki ʻolunga ʻi he teunga ʻo e tauʻolunga ʻo e kakai Tonga. Ko e ʻuhinga ko ʻene siʻisiʻi taha, pea ʻoku faingataʻa ke hā, pea ʻoku ʻai leva ʻoku ʻai, ko kimoutolu ko ena ʻoku mou anga he, mou poto ko ē he tui ko ē ko e ngaahi teunga, ʻoku ʻai e ngaahi laʻiʻakau ʻoku ui ko e laloni. Ko e ngaahi fuʻu ʻakau, laʻiʻakau lōloa ia ʻoku ʻai ko e langituʻa ia ko ē ʻo e kahoa pe ko e sisi. Pea ʻosi ko ē pea toki hili mai ngaahi foʻi laʻiʻakau hangē ko e matalaʻi fā ʻo ʻai muʻa. Pea ko e matalaʻiʻakau ʻe tuku fakamuimui pe tui fakamuimui ʻi he kahoa ʻo ha taha ʻoku tauʻolunga he kakai Tonga ko e Heilala. Neongo ʻene siʻisiʻi, ka ko ia ʻoku mahuʻinga taha. Neongo siʻisiʻi ʻa Soana he ʻaho ni, ka ko e ʻaloʻofaʻanga ia ʻo e ʻOtua. God is gracious. Te u haʻu leva ke u fakatotolo ko ē ki he hisitōlia ʻo e Siasi ʻAhofitu. ʻI he anga ʻene tupu ko ē ʻi Tonga. Ko e fuofua tangata ko e Siamane, naʻe papitaiso ki he Siasi ʻAhofitu, tangata ko Ned Edward. Moutolu ko ena ʻoku mou laveʻi ʻa Clive Edward, ko e haʻu ia. Haʻu ai, haʻu ai, aʻu mai ki he laine ko eni, ʻoku ʻi ai e mehikitanga. Ko e tupuʻanga ia ʻo e Siasi ʻAhofitu, laine ko eni ʻoku haʻu ai e mehikitanga mo ʻAlisi, ko e faʻē ia ʻa Soana he ʻaho ni. ʻI he laine ʻe taha, ʻa ia ʻoku haʻu ai e haʻa faifekau ko ē ʻo e Uēsiliana, ʻoku haʻu ai ʻa ʻAisake Mafua. Ko e faʻē tangata ia ʻa Mahe. Ko e faifekau Siasi ʻAhofitu naʻe hoko ko e talēkita fakavahefonua ʻi he Siasi ʻAhofitu ʻi he ngaahi taʻu lahi. ʻOku ʻi hena ʻa ʻOlivia, ko e hoa ia ʻo ʻAisake Mafua kuo ne mamaʻo. ʻOku ou hanga ʻo fakatahatahaʻi mai ʻa e ongo fāmili ke haʻu. Pea ko e lea ʻi he lea Tonga ʻoku pehē ko e tokofufū. Naʻe lave ʻeku tokoua ko ē ʻanenai kimuʻa ki he fale Tonga. Ka ko e tokofufū, Ko e foʻi ʻakau ia ʻoku hili ʻolunga, ʻe hili hono fokotuʻu e ongo muʻi, e ongo sā ko ē ʻi he muiʻi fale pea mo e foʻi sā ko ē loto mālie. Pea hili leva foʻi ʻakau ko eni ʻi ʻolunga, ko e foʻi ʻakau mahuʻinga taha ia he fale ʻoku ui ko Tokofufū. Pea ko e toenga leva e ngaahi kahoki mo e ngaahi haʻi ʻo e fale ʻoku hili ki ai. He ʻo kapau ʻe ʻikai Tokofufū ʻe movete e fale. Pea ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe Soana ʻo fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ni, ki he feituʻu ko eni, ke fakahā ai hono tafaʻaki, ʻo ongo tafaʻaki lōua, ko e ongo tafaʻaki ʻo haʻa tauhi Kalisitiane mo haʻa lotu. Soana, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate koe. Pea tauange ke hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo tāpuekina koe ʻi he aʻusia ho taʻu 21. ʻOku talanoa e kakai Hepelū, e tohi ʻa Paula ki he kakai Hepelū, vahe 5 pea mo e veesi 12, 13 pea mo e 14. Ko kinautolu ʻoku nau kei valevale, ʻoku nau kei inu pē huʻakau. Pea ʻoku ʻuhinga ia ʻi he tohi fakapapālangi they are unskilled. ʻOku ʻikai ke nau poto ʻi he fononga. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku nau aʻu ai matuʻotuʻa he veesi 14, ʻoku tala ai ʻe Paula, ʻoku nau kai ʻa e meʻakai fefeka. Kuo mahino leva, kuo nau poto ʻi he fononga. Te u fakaʻosi ʻaki ʻeku fakahohaʻa he houa ni, ʻa e kiʻi kaveinga lea ʻoku pehē, the training wheel is gone. Soana, the training wheel is gone. Moutolu ko ena ʻoku ʻi ai hoʻomou fānau ko e fanga kiʻi pasikala ko eni ʻoku faʻa hangē ko e kau leka, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi vaʻe ʻe ua ʻoku fakahū he tafaʻaki. Ko e ʻuhinga pē ke akoʻi ʻaki e kiʻi tamasiʻi pe ko e kiʻi taʻahine, ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa tō, kae aʻu ki ha taimi kuo confident ke ne heka pē ke toʻo e ongo foʻi training wheel. Soana, naʻe ʻi ai e taimi naʻe kiʻi maleʻe ia pasikala ki he toʻohema. Pea ʻi ai hano kiʻi fakatonutonuʻi koe ke ke ʻalu hake ki loto. Naʻa ke kiʻi maleʻe ki he toʻomataʻu, pea kiʻi fakatonutonuʻi koe ke ke ʻalu hake ki loto. Ko e ʻaho ni, kuo toʻo e ongo foʻi training wheel. No more training wheel, it's about time for you to swim. I wish you all the best on your next journey, Soana. Life is not easy, but with God, things are easy and right for you. Fakaʻosi ʻaki ʻeku kupuʻi lea ko eni mei hoku kaungāmeʻa mamae he taimi naʻa ku kei ako he Kolisi Faiako ʻi Tonga. Naʻa ne ngāue maʻu pē e kiʻi foʻi kupuʻi lea ko eni kiate au. Choose carefully, no refund. Choose carefully, no refund. Ko e fili ki he moʻui, ka tonu, ʻe tonu. Ka hala, ko ʻene hala ia. Fakatauange ʻe Soana ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne fai tāpuekina koe ʻi he fonongaʻanga pea mo e fili moʻui ʻoku ke fai he taimi ni. ʻO aʻu ki ha taimi te ke falala moʻoni ai ki he ʻOtua, pea ʻoku ou tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu kātoa. Leveleva e malanga ʻo tau atu. Fakamālō heni kia Vaikini Teulilo, ʻuhinga ko e lea mālie naʻa tau toki fanongo. ʻUhinga ko e ʻapiʻapi e taimi, kuo kamo mai e kāinga, kuo maau ʻetau fakameʻite ke kamata he taimi ni. Ko ia ai, te u fekau e DJ ke tā mai ha fasi, ka ʻosi ko ia, teuteu mai e taʻahine tauʻolunga, ʻa ia ko e taʻahine birthday ia, mou tuʻu maʻu ki faofao. Ka tau toki hoko atu, mālō. Sai, ko e lolotonga teuteu mai e tālunga e taʻahine birthday, naʻe kole mai pē he fāmili pea pehē foki he taʻahine birthday, ko ʻene tālunga ʻoku, ko ʻene first tālunga ʻoku ua. Pea ʻoku loto lelei pē fāmili ke tukuange muʻa e faingamālie ki he taʻahine birthday ke fai ʻene fakameʻite, ʻuhinga ko e camera ʻoku fiemaʻu ke mamata mai siʻi kāinga Soana Heilala Palaki mei he Ngaluope, mei Nuʻusila, mei foki ki Tonga, mo e ngaahi tapa kotoa pē ʻa māmani kotoa pē ʻoku nau sio mai he polokalama ni. ʻOku kole ai he fāmili, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e tālunga, ʻoku ʻikai ke ngofua ke fai ha fakapale. ʻE fai he taʻahine tālunga ʻene tālunga ʻuluaki, pea pehē foki ʻene tālunga hono ua, kae tukuange ʻa e camera ke ne hanga huluʻi, ke maʻu kotoa e ngaahi haka ko eni, ke sio mai hono ngaahi fāmili. Hangē ko e lea e tamai, sio mai mei ʻutui. Pea ʻi heʻene pehē, ko e ʻosi ko ē ʻa e tālunga ʻuluaki pea mo e tālunga hono ua e taʻahine birthday, ʻe toe repeat leva. ʻE toe kamata pē mei he ʻuluaki mo e ua, pea ko e taimi ia ke haʻu fāmili mo e maheni ke ta fakapale, fakafiefiaʻi hono taʻu 21. Pea neongo teʻeki ke maau, kapau kuo maau e taʻahine birthday, te u kole pē ki he DJ ke toe tā mai pē ha fasi, ko ʻene maau pē e taʻahine tālunga, pea ke lava mai. Mālō. Mālō ʻetau lelei fāmili. Hangē mau kuo mou fiu. Fai mo e faʻo mo e faʻahinga tangutu mai ko ena. Kae tuku pē ke u fai e fakahoko atu e meʻa. Tulou mo e haoʻanga ʻo e ʻaho ni, kae tuku ke tau fakamālō mo fakafetaʻi kuo aʻusia ʻe Soana Heilala Palaki e taʻu ʻe 21 ko eni. Te u kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi tala aofaki atu mei muʻa ni, kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu e fatongia ko eni, tauʻolunga ʻa Soana Heilala Palaki. ʻAho ni ʻoku fiefia pē ʻa Soana ke siʻi tālunga ki he fasi ʻo fakafofonga ʻaki ʻene tamai ʻoku lele mai mei he fatafata māfana, ʻoua, pehē foki ki he hala hopohopo ʻo Loutakaiano mo e tainamu ʻo e paea. Loto pē ʻa Soana ke lue mai mo ʻene fanga brothers, ka ko e teunga ʻa Soana naʻe siʻi folau mai mei he fanga faʻē tangata ʻo ʻAlisi mei Nuʻusila, Pualani, Tonga fononga, pehē foki ki he toenga fāmili ʻi Nuʻusila naʻe ʻikai ke siʻi lava ʻo haʻu. Kātaki atu pē ʻeku kiʻi tete he ʻuluaki taimi eni ʻoku fai atu ha meʻa peheni. ʻAi nai ia. Ka ko Soana ko ʻene tuʻuʻanga, ʻoku loto lelei pē ʻa Soana ke foaki ʻene tuʻuʻanga, pehē foki ki heʻene tekiteki, ko e 4000 ki heʻene mehikitanga. Kasa kuo siʻi lava mai mei Brisbane. Kasa, neongo ʻoku masiva e nima ʻo tuongaʻane pehē foki ki he fāmili, ka ʻoku pau pē ke fai ha ʻo fakamālō atu, fakahoungaʻia atu ki hoʻo ʻofa siʻi aʻu mai ʻaho ni. ʻEiki pē muʻa ka ke siʻi tuʻu mai pē ʻo hui atu ʻa e siʻi koini ko eni, ke toki kumi atu haʻo sūʻete, ke ke tui atu he vakapuna, ke foki atu ki Brisbane. ʻOua, fatafata māfana. Pea hangē pē ko e siʻi lau atu e moʻunga kimuʻa, tuku pē muʻa ke siʻi fakameʻite atu ʻa Sana, talu ʻema ako tauʻolunga, toki sio ʻene ola he ʻaho ni, ʻa Sila Fifenga ʻe lue, mo e toe ʻai ke mahaka tauʻolunga. ʻAi tuku pē muʻa e fasi ʻuluaki ke siʻi fakameʻite atu ʻa Soana maʻamoutolu. And toki fakapale pē ʻi he tā hono ua. Kapau ke fuʻu fie fakapale koe he tā ʻuluaki, haʻu koe ʻo fakapale ai. Ka tā mai e fasi DJ. Sio pē ko e tānaki ʻo e kītola ke fakapale. Thank you. Fakamālō foki ki he taʻahine birthday ʻi he fakameʻite mo e fakalāngilangi kuo fai. Sai, ko ʻetau tālunga hono ua, ʻe fakahoko ia ʻi he fahu. Pea ʻosi e tālunga ko eni, teuteu mai e tālunga ʻa Charlie, ko e fanga kiʻi ʻangikolo ʻa e taʻahine birthday ʻi he houa ko eni. ʻOsi pē ko ia, teuteu mai e tālunga ʻa e Pine family. ʻOsi pē ko ia, ka ʻoku ʻi ai ha tālunga ʻa e fāmili he houa ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi atu ke ke haʻu ʻo ʻomai hoʻo tālunga, mo hoʻo fasi, ʻuhinga ke fakahoko ʻetau polokalama, ʻo meaʻi pē kuo taaʻi pē ʻetau taimi, pea te tau tulituli pē. Sai, ko e taimi eni e tālunga ʻa e fahu, mālō. Tulou, tulou. Pea te u toe tulou atu. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e lotu mo e fonua. Kae ʻatā mo e finemotuʻa mei tahi, ke ne fakahoko atu e kiʻi fatongia ni. Mou laveʻi pē ko e tālunga ni, ko e tālunga taʻahine fahu. Ka kimuʻa ia ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ke ne tauhi hao ʻetau moʻui he fuʻu taʻu ko eni, ko hai naʻa ne lavelave ʻiloa te tau aʻusia e ʻaho ni. Ka tau fakafetaʻi, ko e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa Sihova. Taʻahine Pēfitei, ʻofa lahi atu kiate koe. Mo e talamonū, ke monū monū ai pē ho hala. Fakamuʻomuʻa ʻa Sihova he meʻa kotoa. ʻO hangē ko e akonaki e ʻaho ko eni. Ko e fakamālō lahi heni kiate koe Soana, mālō e fakalāngilangi ʻEiki Maama. Pehē kia ʻAlisi mo hono ngaahi faʻē, mālō e fakalāngilangi ki he kiʻi finemotuʻa māʻulalo ni. ʻIkai ke puli ʻiate koe Soana, ko e fāmili ʻoku ta tupu mei ai, ko e kiʻi fāmili masiva. Hala ha meʻa, ko e mālō pē mo e lotu ke tau piki ki ai. Ka neongo ʻoku masiva, ʻoku mau lele mai pē ke fakakakato e fatongia mo teke taʻahine fahu. ʻE ʻAlisi pehē ki ho fāmili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku maʻu, fai mo ʻomi. Pe ko hoʻomou talipasi. Kiʻi tai mai ʻe Pati, kae haʻu e kau ngāue. Ko e kau ngāue foki ʻoku nau kiʻi puke mānava nongo. ʻO leva fuʻu teuteu ke ʻosi e fatongia. ʻE Soana, ʻoku fakahoko mai pea ʻoku sio mai pē kāinga he ope. Fakahoko mai meia Masiu mo e fanga tamai. Pea kia Siueti mo e fanga meʻa ʻEiki Maama ʻenau ʻofa lahi kiate koe. Ko e ʻaho ni foki, ko e ʻaho eni ʻa e taʻahine ko Siueti. Ka fokotuʻutuʻu mei langi ʻetau meʻa kotoa, ʻo fahu ʻa e taʻahine ko Kasa he ʻaho ni. Hangē pē ko eni ko e ui ʻanenai ko eni ko e kiʻi finemotuʻa mei Robinvale. Fokotuʻutuʻu pē ke pehē ko e ʻuhinga ke vahevahe ʻaki e toenga kau ngāue. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi tuʻunga, ko e kiʻi motuʻi fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 20. Mo e kiʻi veve ko ē, ʻe Soana, ke ʻatu ko ke ke holoholoʻanga ai ho peito. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku lahi pē hoʻo koloa ʻa koe. Pea ʻoku ke ʻiloʻi pē ko e kiʻi fāmili masiva ka neongo ia, ʻoku mau fiefia lahi pē ʻofa ʻa Sihova kiate koe. Soana, ko e ʻuhinga ko ho hingoa foki ko Soana, ko e ʻEiki Maama ʻe taha ʻoku lahi ia ʻia Kasa. Pea ko e ʻaho ni te u fakangofua koe ke ke huʻi. Laka ke Soana huʻi ʻa e tekiteki e taʻahine taʻalunga. Ko e ʻofa ʻa e fahu, ko e kiʻi tola ʻe 4000. Ko ho tekiteki ʻa e taʻalunga ʻa e fahu. Haʻu koe Sa ē. Ko e hā e faingataʻa te ʻalu atu huʻi. Ko ia. Ke hūfanga pē koe he hingoa. Huʻi koe. Toʻo kotoa. ʻO te tuku. Mālō. Ko ia, ko e ngataʻanga ia pea mo e ʻofa lahi atu kiate koe Soana, ʻi he ʻaho ko eni. Kae taaʻi mai leva ʻemau fasi, kae hoko atu, mālō. Fakamālō, ʻuhinga ko e tālunga ko eni Fahu. Pea ko e tālunga hoko, ko e fanga kiʻi uncle ia e taʻahine birthday, Soana Heilala Pauʻaki he ʻaho ko eni. Pau kuo maau ʻa Charlie pea mo e longaʻi fānau, ko homou taimi eni. Teuteu mai ki ai e tālunga e Pine family, pea teuteu mai ki ai pea mo e tālunga mei Melevā pea mei Militula, ʻosi ko ia, hoko mai ʻa Saia pea mo Folau. Ko e fakahoko ia ʻetau tālunga ʻi he houa ko eni. Kātaki pē ka kuo ʻi ai ha tālunga, ʻatā pē ke haʻu, ʻomi ho fasi, ke fakahoko ʻetau polokalama. Mālō. Ke ʻoua ʻe ʻilo, siʻi tō atu mo hoku loto. Kuo maʻa e ʻea ʻa hoʻatā, poli ʻaki pea mo e fakamā. Mālō e lelei. My name is Lopeti Palaki. I'm Sona's older brother. I just wanted to say on behalf of all her niece and nephews, we don't have much to give you, but just the 2,000 that we have, you don't have to take it. But yeah, if all the kids can come up. Just to the middle. And while Sana takes the teki of all of us, I'll just ask the DJ to play a song, please. Mālō. Thank you. Mālō ʻaupito ki he fanga uncle ʻa Susana, ʻa Soana, ʻe tālunga mālie naʻa tau toki. Ko ia, ko e tālunga hoko, DJ, tā ʻi mahu ʻi fasi kae teuteu mai e tālunga hoko, ʻa ia ko e tālunga ia e fāmili Pine, ʻUtui pē. ʻO e maau pē pea mou meʻa mai, ka tau hokohoko, ngā ko e ʻapiʻapi taimi, mālō. Māʻolunga, fai mo hoʻomou fakavavevave mai he taimi ni. Mou ō mai ki muʻa ke u tuʻu ai. Ko e ongo tālunga ʻe ʻamanaki ke na fakahoko e tālunga ʻi he houa ko eni. Ko e ongo tamaiki naʻe kole mai mei Kilipati. Pea ʻuhinga ko e lockdown ni, ʻoku na stuck heni pea na fiefia ke na hanga ʻo fai ha kiʻi fakameʻite ʻuhinga ko e taʻahine birthday he houa ko eni. Pea DJ, ko ʻene maau pē fasi tālunga e ongo kaunanga ko eni pea taaʻi mai, mālō. Motion's entertainment. Ko e kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki e feohiʻanga fiefia ni. Kae ʻatā moʻoku ke u talangofua ki he fekau kuo fekauʻi ʻaki au ʻi he efiafi ni. Fakaʻapaʻapa lahi heni ki he kau taulaʻeiki pea pehē ki he taʻahine ʻo e ʻaho. Ko e kole fakamolemole atu ki he MC ʻo e ʻaho ni. Tuku pē muʻa ke u hala pālavi atu ʻo noʻo atu e kiʻi pōpao ni ʻi he pālavi. He ko e kātoanga ni, taau pē ia mo e ngaahi vaka lalahi. Kau fakafetaʻi hoku laumālie kia Sihova, koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa kuo ne tuʻutuʻuni maʻa e taʻahine ʻo e ʻaho ke ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he ʻaho ni. Kole fakamolemole pē ke haʻofanga. ʻOku ou tui pē ʻe kea e motuʻa ni ʻo fakahohaʻa ʻe naʻe anga fēfē ʻeku hā he kātoanga ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u ʻoatu ha puipuituʻa, koeʻuhi ko e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Tangataʻeiki faifekau, ko e lele ʻoku ou fai, naʻa ku fanongo pē he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Pea naʻe liʻaki e ngaahi ngafa fatongia ʻo e uike ni, kae fai e ʻaʻalo mai pea mei Mildura ki heni. Koeʻuhi ko e kātoanga, ko e kaunanga ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻi ai e ngaahi taʻu lahi naʻe hoko pē ki he kaunanga ko eni ko e taha ia ʻo e fānau ʻa Painite, kaunanga ko ē ʻoku ne meʻa atu ko ē. ʻIkai ke lava Painite ʻo nonga. Ka ko ʻene kiʻi tama ko ē he tafaʻaki ko ē, ko Melva, naʻa ne ngaohi e kiʻi taʻahine ko eni fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ni. Pea heʻemau fanongo pē ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni, pea tangi e loto. Ke tō mai e ngaahi kakala, ke fai ha feinga koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Soana, ʻoku masiva e nima ia ke fai ha foaki. Ka ʻoku holi tuʻu pē laumālie ke aʻu mai, ke fakahā atu ʻemau ʻofa pea mo ʻemau fiefia ʻi he tauhi hao kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa hoʻo moʻui, ʻo lava ai ke ke aʻusia ʻa e 21 taʻu mālō ʻa e tauhi ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa hoʻo moʻui. Fakamolemole atu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ke fakahā ʻaki ʻemau ʻofa pea mo ʻemau fiefia. Ko e kiʻi takapau ʻoku tuku he haohaoa, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻAve pē muʻa ia maʻa e faʻē ke siʻi faliki ʻaki hono tuʻuʻanga he taimi ʻoku ne tā ai e ʻōkani. Ko e kiʻi tekiteki, ko e kiʻi tēnali pē ia ʻe taha. ʻOku ou kole atu ki he kaunanga ʻo e ʻaho ni, fakamolemole pē Feituʻuna, ka ke meʻa atu ʻo huʻi ange ʻa e kiʻi tekiteki, heiʻilo naʻa ʻaonga atu ki haʻo kiʻi kapa inu ʻi he kahaʻu hoʻo fononga. ʻOku ou kole atu ki he Taʻahine Tauʻolunga, kātaki tahataha mai ke vave atu e taʻahine ʻo e ʻaho. Ko ia, tuʻu pē ai. Soana, kātaki ʻo meʻa atu ʻo huʻi ange e kiʻi tekiteki. ʻIo, ʻoku ou kole atu ki he kau Melitula, Lopini Veili, Leimātuʻa, ʻOloʻua, Makave, māmani kotoa pē, mou kātaki ko e tautauʻolunga eni. Ko ia, DJ, kātaki, taaʻi au. Ka fiemaʻu e tokotaha haʻana telefoni, ke unlock e telefoni, kae lava tā e fasi, mālō. Mālō, mālō ʻaupito e fakameʻite. Sai, ʻoku tau aʻu mai eni ki he vakai hifo ki heʻetau polokalama, ngalingali ko e tauʻolunga fakaʻosi pē eni. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane tauʻolunga, ʻoku ʻatā pē ke haʻu. Ka ko e tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻo Saia pea mo e hoa ko eni. Pea ʻo kapau ko ʻetau tauʻolunga fakaʻosi eni, ko e tauʻolunga ʻoku ui ʻe he kau pālangi ko e Save the Last Dance. Pea ʻeni pē, ʻoku ʻatā ki he, ko e tēpile mo e meʻatokoni, kei ʻatā pē ki he niʻihi kotoa pē ʻoku mou kei fiemaʻu ha meʻatokoni, ko e meʻakai ʻoku kei ʻatā pē. Sai, ko e taimi eni ʻetau tauʻolunga hoko. Pea ko hono tekiteki ko e taha ki Soana, Hauotoʻo ia, ke ʻai ʻa e fakamoʻoni. Ia Soana. Pea ko Peti. ʻO ke haʻu ʻo pale ho tekiteki. Ka te hanga tauhi ia. Fakaʻamu ko hono Kilisimasi. ʻOfa atu au. Tā mai ai pē fasi ʻo, fasi mo e afi. Fakamālō kotoa pē ki he kāinga mo e maheni kotoa pē naʻe lava fakahoko lelei e ngaahi fatongia e ʻaho ko eni. Ko ʻetau tālunga fakaʻosi eni. Ko e ʻosi pē tālunga ko eni, pea fekau e DJ ke ne tā mai ha fasi, ko e fasi ko eni, ko e fasi tuku ia ʻa e Vavaʻu kotoa pē ʻi he fale ko eni. Pea lolotonga e tā e fasi ko ia, kapau ʻoku ke Vavaʻu, tautautefito ki ʻUtui, meʻa kātoa mai ki heni, ko ʻetau fasi eni. Ko e tau talitali ai ki he tālunga fakaʻosi, ʻosi ko ia pea fakaafeʻi mai Vavaʻu kotoa pē, mou meʻa mai ke tau fakaʻosi fakafiefia e kātoanga e ʻaho ko eni, pea toki tukuange faingamālie ki he tamai ʻo e birthday, kia Mahe Palaki, ke ne fai ha lea, tukuange faingamālie ki he taʻahine birthday, ke ne fai ha lea fakaʻosi kiate kimoutolu, pea fai leva ʻe Mahe Palaki ha fakamālō, pea tau toki lotu tuku. Mālō. Mahalo kuo mou pāhia toutou tuʻu ki ʻolunga. Ka ko e tālunga ko eni ʻoku ou fai, ko ʻeku tamai, ko e tuongaʻane ia e fānau ʻa ʻAlisi, kau Makoni. Pea ki ha meʻa ia ʻe maʻu, mou sio mai pē. Ko au pē mo e kiʻi fānau, mau lava mai ke fakafofonga ʻemau kiʻi tālunga. Pea ʻoku ou kole atu heni kia ʻAlisi, ʻEiki pē muʻa ka ke haʻu ʻo huʻi hoku pale. Kole fakamolemole atu naʻa ku hala ʻi toʻo fatongia ʻaho ko eni. Fakamolemole ia. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ʻaupito ki he ngaahi fāmili mo e ngaahi maheni kotoa pē lava ke fakafiefiaʻi e ʻaho fakafiefia ko eni. Pea naʻe haʻu pē taʻahine birthday ʻo fanafana mai. ʻIkai ke ifo ʻene tālunga, he ʻikai ke sio atu ia ʻoku tuʻu mai Filimone ʻAfa. Ko e faifekau mei Avonteila. Ō mai ko ʻetau taimi ke tau fakafiefia ai leva. Taaʻi mai DJ ha foʻi fasi e kau tangata ko eni. Ko e kini. Ō mai ki heni, fakafiefia ai leva ko e. Sivai ko lele, sivai ko lele, e tahi sio ʻaka, e tahi sio ʻaka. Fanga kofi e meʻa, fanga kofi e meʻa. Fakalave tala, fakalave tala. ʻEa mokomoko, ʻea mokomoko. Fakavale loto, fakavale loto. ʻOi hoto fakapō, ʻoi hoto fakapō. ʻOhuni e lolo, ʻohuni e lolo. Pelepela Vavaʻu. Sivai ko lele. E tahi sio ʻaka. Fanga kofi e meʻa. Fakalave tala. ʻEa mokomoko. Fakavale loto. ʻOi hoto fakapō. ʻOhuni e lolo. Mālō ʻaupito ki he kāinga Soana Heilala Palaki, siʻono fakafiefia ʻi hono ʻaho. Sai, ko e taimi eni ke fakaafeʻi e taʻahine birthday. ke haʻu ʻo fai haʻane lea fakamālō ki he kāinga tamai, pea pehē ki he kāinga faʻē, ʻi he houa ko eni. Mālō. I would like to thank Mom and Dad's family for coming and helping my parents. Without you, this wouldn't have happened. And I thank every one of you for attending and helping my parents with the food and for the tauʻolunga and for making it here today. I am very thankful and grateful for all of you. And I love you all. Thank you. Fakatulou atu. ʻUluaki tomuʻa fakatapu ki he Tuʻi Langi ʻi heʻene fakakoloa kuo fai maʻa kitautolu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho naʻe taʻeʻiloa. Ko e ʻuhinga ko e tō ʻa e COVID-19, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻa e hoko ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Ka ʻi heʻene ʻofa mo ʻene loto lelei ke ne hanga ʻo fakahoko e ʻaho ko eni, ko ia ia ʻoku tau fiefia ai ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tuku ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Langi ʻi heʻene fakalālao ʻa e meʻa kotoa pē, fakafaingofua e holi mo e feinga naʻe fakahoko. Ko e ʻuhinga ko e taumuʻa mo e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fakahoko ʻe he ʻuhiki ko eni. Te u ʻoatu pē ha kiʻi ongoongo nounou ki he moʻui ʻa e ʻuhiki ko eni. Ko e ʻuhiki foki ko eni naʻe ʻi ai e kiʻi fokoutua naʻe moʻua ai hono sino ʻi heʻene kei siʻi. Pea naʻe fai ki ai hano faitoʻo Nuʻusila. Pea lotua pē pea mo e mau ʻamanaki ʻo mau kiʻi fāmili te ne lava pē ʻo ne toe maʻu ha moʻui lelei ke hoko atu ai ʻene moʻui ʻi ha ngaahi taʻu. ʻA ia ko e fokoutua naʻe fokoutua ai ko e ʻuhinga kuo ʻosi taimi pē ke mapuni ʻa hono kiʻi mafu, hūfanga he fakatapu. Ka naʻe aʻu ki he taimi naʻe pehē ʻe he toketā ia kuo paasi ʻa e taimi ia ko ē ke mapuni ai. Pea kuo pau leva ke fakahoko ha faitoʻo ki ai. Pea naʻe ʻave leva ki Queensland ʻo fai hono faitoʻo. Pea kuo ʻosi ʻiloʻi lelei pē ʻe Soana ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi faleʻi ʻa e toketā naʻe fai kiate ia. ʻOsi pea folau ki Tonga, pea mo ʻene kiʻi faʻē ko eni ʻoku ʻi Nuʻusila, ʻoku ʻikai ke ne lava mai, ko Mētolo. Pea ne toe haʻu pea fai ki ai e sivi, pea ne toe folau ki Tonga. Pea ko ʻene foki mai pē ko ia pea fai hono sivi. Pea tala mai ʻe he toketā, kuo sai. Heʻikai ke ʻi ai ha palopalema ʻe hoko ki ai. Ka ko ʻene tuʻutuʻuni naʻe fakahoko ki he ʻuhiki ko eni, ʻoua naʻa ke fuʻu fiefia, pea ʻoua naʻa ke fuʻu mamahi. Ka ko e fekau mahuʻinga naʻe fekau ki ai, ʻoua naʻa ke fuʻu sino. ʻOsi ʻilo lelei pē ʻe Soana e faleʻi ko eni ʻa e toketā kiate ia. Ka ʻi heʻene tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa e ʻuhiki ko eni, ʻoku ou fiefia heʻeku mamata ki ai. He ʻoku ʻikai ke ne fai ʻe ia ʻa e tuʻutuʻuni naʻe fakahoko ʻe he toketā kiate ia. Kakata Soana. ʻOsi pē ne ka ʻe longoʻi mai pē he kakai ko ē mei tuʻa mo kātoa fale ni, taimi ko ē ʻoku ou fiefia ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiefia lahi ai ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi heʻene tauhi ʻofa ʻoku fai mai ʻuhiki ko eni. ʻOku ʻikai ke hoko ha palopalema he taimi ko ē ʻoku ne hanga maumauʻi e lao mo e tuʻutuʻuni ʻa e toketā naʻe fai ki ai. Pea ko ia ʻe Soana, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Ko e ʻuhinga ko hoʻo fakaongoongo ki heʻema faleʻi naʻe fai kiate koe, ʻOtua pē taha. Nofo ki ai he taimi kotoa pē. He ko ia pē te ne hanga tataki hala fononga ko ē ʻa hoʻo moʻui. ʻOku ke aʻusia mai ʻa hoʻo taʻu 21. Pea ʻoku ke hanga atu ki ha hala fononga ʻoku toe faingataʻa ange. Ka ʻoku ou falala pē kiate koe. He ko hoʻo moʻui, ʻoku ke moʻui ʻaki ʻa e fatongia ʻi he lotu ʻa e siasi ko ia ʻo Piti Ila. Ko e hā pē ha faʻahinga fatongia ʻoku vahe ki he ʻuhiki ko eni, ʻoku ne tali lelei pē ke ne hanga ʻo fakahoko. Koeʻuhi pē taha, ko ʻene falala ʻoku tuku pē kia Sihova ke ne tataki ʻa e hala fononga ko ia ʻoku ne fou atu ai. Ko ia ʻe Soana, ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi atu ʻa kimaua, kae ʻumaʻā ho fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā mo e fanga mokopuna, kae ʻumaʻā ho fanga ʻangikolo, mo e fāmili hono kotoa. Fakatauange ke kau e ʻOtua ʻi hoʻo fononga, pea ʻoua naʻa ngata heni, kae fai atu pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo hoʻo moʻui. Hoko atu e fakamālō ki he fāmili tamai ʻo ʻeku tamai. Naʻe fai pē ʻa e fakahoko ʻa e fatongia ko eni ki he tafaʻaki ʻo e tamai. Ko e ʻulumotuʻa e tafaʻaki ko eni ko ē naʻe tuʻu ai e MC. He ʻeku fefine ē ʻoku ou tupu ai ʻeku tamai. Ko e tangata ē ʻoku tupu ai e tamai ko eni ko ē ʻa e fānau ko eni ʻoku nau fai e fatongia. Ka neongo ʻoku ʻikai ke nau hanga fakahoko atu, ka ʻoku ou hanga fakahoko atu ke mou meaʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku nau fai ai e fatongia ko eni. ʻOfa lahi atu kiate koe Siva, Mamounga, maʻa e fanga tokoua, maʻa e Sia, Talei mo e fānau hono kotoa. Fakamālō atu ki he tokoni lahi kuo mou hanga fakahoko. Mou tali e kole naʻa ku hanga fakahoko atu. ʻUhinga pē taha, ko hoʻomou manatu ki Faʻitoka. He kapau naʻe moʻui ʻa e tamai ko eni, ʻa e fānau ko eni, ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻe hoko. He te ne hanga pē ia ʻo ʻave meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga pē taha, ko ʻene ʻofa ʻi he fanga kui. Pea ko e lotu lelei ia ʻa e ʻOtua ʻoku ou fakamālō atu ai kiate kimoutolu fānau, kae ʻumaʻā Siva. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, hifo mai ha tāpuaki kiate kimoutolu, fakakoloa kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e hoko atu ʻetau hala fononga ki he taʻu foʻou ʻoku hanga mai. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kimoutolu. ʻOku ou fakamālō ki he tafaʻaki ko ia ʻeku tamai. Fiefia ʻaupito pē he sio kia Lilieta. Lilieta ia ʻoku ne hanga pē ia ʻo fakalāngilangiʻi kimautolu. Neongo ko e mokopuna ʻa hoku mehikitanga. ʻOku ou feinga atu ki ha tafaʻaki ko ē ke u tuʻu ai ko ē ke mahino hoku tuʻunga. ʻOku ne hanga pē ʻe ia ʻo tuʻusi mai pea ne hanga pē ia ʻo fakafaingofua. Ko e ʻuhinga pē taha fāmili, ko ʻene manatu ki heʻene kui. Ko ʻene kui, ko e fika ua ia. Ko e lahi taha pē ki he motuʻa ko Fale, mali ia ki Maʻufanga mo e motuʻa ko Vili Pasikala. Fika ua mai ko ʻAna Sinaki, mali ia mo Sinaki Teulilo. Ko e fika tolu leva ko ʻeku tamai. Nau toko tolu pē. Ka naʻa nau fononga mai naʻe mālōlō e tangataʻeiki ʻo e fānau ko eni ʻe toko tolu. Ka ne hanga pē he ongo finemātuʻa ʻo ngaohi hona kiʻi tuongaʻane, hangē pē hana foha. Ka ʻoku ʻikai ngalo ʻiate au ʻeku tupu hake ʻi ʻUtui. Ko e faleʻi pē ia ʻa e ongo finemātuʻa ko eni ki he fānau. Mou manatuʻi. ʻOua naʻa mou lau ʻa e fānau homa tuongaʻane ko e kehe. Pea mou hanga fakafaikehekeheʻi he tuʻunga ko ē ʻo e fāmili. He naʻa ma ngaohi pē maua ʻo hangē pē hama tuongaʻane. Fakafetaʻi. Fakamālō atu ai Lieta. Mou kei ʻofa ki faʻitoka. Mou kei pukepuke ʻa e fatongia naʻe akonakiʻi ʻaki kimoutolu ʻe he mātuʻa, kae ʻumaʻā homou faʻē. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻilo pē ko e fāmili tokolahi eni, tafaʻaki ʻoku ko ia. ʻIkai ke u hanga fakamatala hingoa naʻa tō ha taha. Kae mamahi mai kiate au. Ko e hanga pē ʻo fakalufuaʻi mai ʻa kinautolu ʻeku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu fāmili ʻeku tamai. Tafaʻaki kehekehe naʻa mou tokoni mai ai. ʻOku ou ʻofa lahi ko ʻeku tokoua ko eni ko Mone ʻAfa. He ne tali ʻa e fakaafe naʻe fai ke lava mai mei Lopingiveili kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Mone, ʻoatu e ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOfa ke kau e ʻOtua ʻi ho ngaahi fokotuʻutuʻu mo e fāmili mo e meʻa kotoa pē. ʻA ia mou foki. Tuku pē ki he ʻOtua ke ne hanga fakafoki ʻa kimoutolu ke mou hao mei he ngaahi faingataʻa ʻo e vaihala te mou foua. ʻOatu e ʻofa lahi ki he fāmili hono kotoa pē ʻeku tamai. Tuku pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaaʻu atu ʻeku taʻeaʻu, fakakakato ʻaki ʻeku taʻekakato. Hoko atu ki he fāmili ʻeku faʻē. Ko e meʻa ia naʻa ku hanga ai ʻo fakahū mai ʻa Maleta ke ne fai ʻa e lea talitali, he ʻoku ou fiemaʻu pē ke kau e fāmili ʻeku faʻē ʻi he fatongia ko eni ʻoku fai ki he ʻuhiki ko eni. ʻOatu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻOlivia, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa ʻeku faʻē. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kimoutolu he ngaahi tokoni mo e ngaahi tapaʻaki kotoa pē naʻa mou ala mai ai. ʻOku ou fakamālō mo fakafetaʻi ai ki he ʻEiki hoʻomou ʻofa. Mou hanga fakahoko mai ki he ʻaho ko eni ʻo e ʻuhiki ko eni. ʻOatu foki ʻa e fakamālō ki he faifekau. Tali ʻa e kole naʻe fakahoko atu koeʻuhi ke ke haʻu ʻo fai e fatongia ko eni. ʻOatu e ʻofa lahi ko koe faifekau, mo e talamonū, hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi koe ʻi he ngāue kuo ke hanga fakahoko ʻi he siasi. ʻOfa lahi atu foki ki he palesiteni mālōlō. Fakatauange hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi koe palesiteni. Neongo pē ko e palesiteni ko hoku tokoua. Ka ʻoku ou hanga pē ʻo hiki pē ia ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai. He ko ʻema tuʻu fakafāmili. Ko e tamai ko ē ʻeku faʻē, ko ʻene haʻu nai mei Holopeka. Ko ʻeku faʻē ʻaku ia mei Houma, Vavaʻu. Ka ko e tamai ko ē ʻeku faʻē, ko e Holopeka totonu. ʻOku ou ʻilo pē he palesiteni mālōlō e anga ʻemau tafaʻaki ko ia. ʻOfa lahi atu kiate koe faifekau. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina koe ʻi he ngaahi fatongia ʻoku tuku mai ke hanga fakahoko. ʻOatu foki e fakamālō ki he tafaʻaki ko ia e hoa. Tala mai foki ʻe ia ia, fai pē ʻe koe ia ʻeku lea. Pea ʻoku ou pehē ange, te u talangofua pē ko e ʻuhinga ko e kātoanga ko eni ʻo e ʻaho ko eni. Neongo pē ʻoku ʻikai ke totonu ke u hanga ʻe au ʻo fakahoko. He ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai totonu ke nau hanga fakahoko e fakamālō ʻa e faʻē. Tala mai he hoa ia, ʻikai ke nau lava nautolu ia ʻo tuʻu mei muʻa. Ko e faʻē huki eni ʻoku ne fai e lea lelei mo e lea mahuʻinga pea tau fiefia ai. ʻOku totonu pē ke tuku kiate kinautolu ke nau mai fai ʻenau lea. Kae kehe, te u talangofua pē ki heʻene tuʻutuʻuni, ʻofa lahi atu ki he fāmili ko ia ʻo e tamai ʻa e hoa. Takimuʻa ia Mele Koloke, kae ʻumaʻā Folau, pea mo Saia. Tokoua foki ko eni ko e haʻu ia mei Lavengatonga. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu Saia. Fatongia mo e tokoni ʻoku ke hanga ʻo fakahoko kae ʻumaʻā e hoa, ʻofa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻa kimoutolu. Fakamālō foki ki he faʻahi ko ia ʻo e faʻē ʻa e hoa. Ko e tafaʻaki foki ko eni ko e tafaʻaki ʻoku tokolahi. Pea ko e tafaʻaki ʻoku hahamolofia ke u lea ki ai, ʻoku mou ʻilo ai pē ʻa Folaha. Ko ʻope ia ʻoku ʻikai ke leaʻi ia ʻi ha feituʻu. Pea ko ʻene mou sio ko ē ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko ʻenau fai pē ʻe Folaha ha meʻa, ʻoku kehe atu pē ʻenau fai ʻenautolu ia meʻa. Pea ʻoku ʻikai ke foʻou ia kiate kitautolu. Ko e loto kaiano, pea ko e taha ai, tafaʻaki ko ia mei he tainamu ʻa e paea mei Tungua. Ko hono fakatahaʻi pē kinautolu ko ia, pea ʻoku tau fiefia kotoa ʻi heʻenau fiefia ʻoku fakahoko. Pea ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, ko e ʻuhinga ko e ngaahi tokoni, ko e ngaahi poupou ʻoku mou hanga fakahoko he ʻaho ko eni, ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ʻoatu foki ʻa e fakamālō ki he taha kotoa pē ʻoku kei ʻi fale ni ʻi he ʻaho ko eni. ʻOatu ʻa e fakamālō māʻolunga, ko e ʻuhinga ko e tuku hoʻomou ua, ka ke lava mai ke tau kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻoatu e ʻofa lahi homau kiʻi fāmili, kae ʻumaʻā e taʻahine birthday kiate kimoutolu. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa kimoutolu, hifo mai ʻa e tāpuaki ʻo ne fakapulupulu ʻa kimoutolu, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ʻoku tau hanga atu ki ai ki he hala fononga ʻo e taʻu ʻoku hanga mai. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa. Ka ʻi ai haʻatau mātuku ʻi he ʻaho ko eni, mou mātuku mo e ʻEiki, pea mau nofo mo e ʻEiki. Ko fē pē ha tapa naʻa ke lava mai mei ai, ʻoku ou kole pē mou lotu ki he ʻEiki ke ne fakafoki ʻa kimoutolu ki he feituʻu takitaha naʻa mou haʻu mei ai. Ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe hoko ha faingataʻa pe ko ha palopalema kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOku ou pōpoaki fakaʻosi kiate kimoutolu fāmili. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Pea ʻofa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi ʻa kitautolu ʻi he ngaahi ngāue ʻoku tau hanga atu ki ai ʻi he kahaʻu. Fakamālō foki ki he faifekau ʻa e Siasi Pito Ila. Ngaahi fatongia naʻa ne hanga ʻo fakahoko. Faifekau, ʻoku ou salute atu kiate koe. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ʻoku ke hanga ʻo fakahoko. ʻIkai ke ke lau ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ka ke hanga ʻo fakamahuʻingaʻi. Ka ke loto fakatō ki lalo ke ke hoko pē ko ha faʻē fakataha mo e faʻē ʻa Soana ʻo fakahoko ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe, maʻa e fāmili, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa kimoutolu. Fakamālō fakaʻosi ʻoku ou hanga atu ki ai, fakamālō foki ki Tonga, ʻoku ou tui pē ʻoku nau sio mai mei Tonga, ki he kui ʻa Soana, Tupou Falehuni, kae ʻumaʻā William Nelson, Nelson Nālutu, kae ʻumaʻā Grace Lātū, faʻē ia ʻa Soana ʻi Tonga, naʻa nau hanga ʻo tokoniʻi ʻene ngaahi kiʻi veve mei Tonga naʻe ʻomai ke fakahoko ʻaki ʻa hono fatongia ʻaho ko eni. Kae ʻumaʻā ʻene kiʻi faʻē ʻe taha ko Seini Lātū, ʻoku ʻoatu ʻeku talamonū kiate kimoutolu, mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa kimoutolu. Hifo ha tāpuaki ke ne fakapulupulu ʻa kimoutolu ʻi Tonga, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ʻoku mou hanga atu ki ai ʻi he kahaʻu. Fakamālō ʻa e fakafetaʻi ki he ngaahi koloa kotoa pē, mo e ngaahi tokoni kotoa pē naʻa mou fai. ʻOku ou fakamālō ai kiate kimoutolu he ngaahi fatongia ko ia naʻa mou hanga ʻo fakahoko. Fakamālō ki he kiʻi faʻē ʻa Soana ʻi Nuʻusila, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili, Mētolo Lātū. ʻOatu e ʻofa lahi kiate koe. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo tokoniʻi kimoutolu, ngaahi fatongia mo e ngaahi ngāue ʻoku mou fai ʻi Nuʻusila. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamonūʻiaʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOfa ke kau e ʻOtua ʻiate kitautolu ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau fakahoko he ʻaho ko eni. ʻO hangē ko ia naʻa ku ʻosi fakalea, ka ʻi ai haʻatau mātuku he ʻaho ko eni, tau mātuku mo e ʻEiki, ka mau nofo mo e ʻEiki, ke tau hoko atu ai ʻetau fatongia ki he taʻu foʻou ʻoku hanga mai. Leveleva e malanga kau tatau atu. Fakamālō Mahe ki he lea fakaʻofoʻofa pea mo e lea mahuʻinga naʻe toki ʻosi fakahoko. ʻOku ou fakaafeʻi atu e faifekau mei Avoniteila, Faifekau Tufunga Lolo, kātaki ke meʻa mai ke hanga ʻo fakaʻosi ʻetau polokalama he houa ko eni. Pea lolotonga e meʻa mai faifekau ko eni, ʻoku ou toe ʻoatu pē e fakamālō kiate kimoutolu fāmili ʻi hoʻomou lava mai ke tau fakafiefiaʻi e birthday taʻu 21 ʻa Soana Heilala Palaki he houa ko eni. Merry Christmas and Happy New Year. Ko ʻetau meʻatokoni eni, ʻoku fakaʻilonga mai e kau tangata mei Peitō, kei toe pē. Ka ʻoku ke fie meʻa atu mo haʻo meʻatokoni ki ʻapi, ʻatā pē ke ʻalu ange ke meʻa atu ki Peitō, ha meʻa ʻoku toe ai, pea ke fononga mo ia, tuʻa ʻofa atu. Kole ke mou kuikui ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻAho fakafiefia. Ko e ʻaho fakakoloa. Kae tuku pē muʻa ke mau hiki homau leʻo he fakafetaʻi mo e fakamālō. Kotoa e fakalāngilangi mo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, tuku ke lāngilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole pē ʻEiki, kapau kuo tōtuʻa ʻemau fiefia, ka ʻoku mau hiki pē e fakafetaʻi he houa ko eni ke fakateunga ʻaki ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau hapai hake e kaunanga ʻo e ʻaho ko eni. Neongo ko e ngataʻanga ʻo e moʻui fakaongoongo, ka ko e kamataʻanga ʻo ʻene fakaongoongo ki he ʻAfiona. Ofi pē muʻa ʻEiki ki he moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Hangē pē ko e lau ʻa e punake, ko e vaka vaivai fuʻu, tonu pē ke fou he ū. Pea ka tō ki tuʻa, ʻalu pē ke fakaua. ʻOku pehē ʻemau lotu he houa ko eni ʻEiki, ke kau e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Mau ʻilo pē ko e hala ʻoku faingataʻa, ka ʻi he kau ʻa e ʻAfiona, ʻe hoko pē ko e kota tāpuaki. Faifekau, tangataʻeiki palesiteni he fahu, pea mo kimautolu kotoa ʻoku mau kau fakataha he fiefia ʻo e ʻaho ko eni ʻEiki. Tuku pē muʻa ka mau ka tutuku he ʻaho ni, tuku pē ke mau tutuku pē mo e ʻAfiona. ʻI he ngaahi ʻaho ʻoku hoko mai ʻe Tamai, ko ʻemau fakaʻamu pē ke lāngilangiʻia e ʻAfiona heʻemau moʻui. Faitāpuekina kotoa kimautolu he houa ko eni. Pea te mau fiemālie kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ko e lava ia ʻetau polokalama fakafiefia he houa ko eni. Mou meʻa atu ki Peitō, ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke fie fononga mo ia ki ʻapi, pea ke lava atu Peitō. Mālō e lava mai, tuʻa ʻofa atu. Simulata no fafai. ke sio mai, taʻahine ʻi hoku loto. Kuo kau anga ʻi he manako. Ka ne